Alii e, ua tupu le galuega. Lo'u Alii e, ua tupu le galuega. Ua ou faalogo i le gasese o ululaau. Ona ou iloa lea ua tupu le galuega. Lo'u Alii e, ua tupu le galuega. Lo'u Alii e, ua tupu le galuega. Ua ou faalogo i le gasese o ululaau. Ona ou iloa lea ua tupu le galuega. Uso e tulai, tulai mai. Uso e, uso e tulai, tuafafine taufati. O le aso lenei e saogalemu ai. Soso mai atili e. Soso mai atili. Sili le tafega mai. Uso e tulai, tulai mai. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Uso e tulai, tuafafine taupati. O le aso lenei e saogalemu ai. Soso mai atili e. Soso mai atili. Sili le tafega mai. Uso e tulai, tulai mai. Soso mai atili e. I le tafega mai. Uso e tulai, tulai mai. Soso mai atili i le tafega mai. Uso e tulai, tulai mai. Viia le Tama lenei taeao fou ua matou tutui o luga o le olioli ma le fiafia. Matou patipatia lou alofa ma lou agalelei ua matou toe maua lenei taeao fou. Matou tutū ai ou luma Tama e faasoa lou finagalo. Faafetai Tama i le valaauina, faafetai i lau upu e aoao e aoai e faatonu ai i matou uma. Matou valaau Tama lenei taeao, se a se feau ua e aumai mo i matou uma lenei aso aemaise foi o lenei taimi. Agalelei la ua afio Tama ia oo o le feau i itu e fa o le lalolagi, sausau le ea a o i ai i luga nei polokalame i le ea. Aleluia. Ina ia maua e tagata uma le feau o le faaolataga mai ia te oe. E tatalo lea, lou Agaga Paia faamatala ma faamanino e oe. Aleluia. Aleluia, ina ia matou malamalama pe se a lou finagalo mo i matou. Faamanuia lenei polokalame, polokalame uma lava Tama, tapena mo le faasoaina o lou finagalo. Agalelei la ua afio ona o oe Keriso faaola. Amene ma amene. Viia le Atua. Faafetai ia Tama lenei avanoa fai ona tatou maua tatou te faasoa ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faatalofa Tama, taitai o le Faapotopotoga, Bishop Elia Tavai, faatalofa ia te oe. Viia le Atua, maua le mafutaga ma oe, o se faamanuiaga ia i matou uma le upu. Viia le Alii. Aleluia, o se faamanuiaga foi ia te oe le tatou mafutaga o feiloai ma lou aiga. Manuia mea uma. Talofa lau susuga Mike Bretta, susuga faatonu o nei polokalame Global Kingdom TV, faatalofa atu ia te oe ma le faletua, ia aemaise auauna a le Atua, faletua ma i latou uma, maua le avanoa tatou te mafuta ai. Aleluia, faatalofa i nai o matou matua, Pastor Fiu Alesi ma Vetuea Hana, viia le Atua, faafetai ua faafoisia mai le faigamalaga, feiloai manuia, viia le Atua, faafetai tatalo. Haleluia lo tatou aiga, aunoa ma le Atua e leai se mea tatou te mafai. Ua paaga Global Kingdom TV, faatalofa atu ia te outou uma lava, suafa manumalo Iesu Keriso. Ia na ua i luga le tatou mau, Maua mai lea i le Ioane le mataupu e 11, fuaiupu e 25 ma le 26. Ioane le mataupu e 11, 25 ma le 26. Haleluia. O le, o le faavae o lenei polokalame o o galue atu ai au ia i lenei taimi. Haleluia. O laga suia. O laga suia. Viia le Atua. Ia ae o le a ou faitauina atu le fuaiupu lea. Praise God. Ioane lona mataupu e 11, 25, 26 o lo o faapea mai. Ia, ua ou faaautuina faapea, praise God, ia, i autu o mafaufauga i lenei taeao, aveese le maa, aveese le maa, viia le Atua. Ia, ua tatou malamalama i le feau o lo o talanoa mai ai le Ioane lea mataupu e 11, o le toe faaolaina o Lasalo. Viia le Atua. O le tala ia Lasalo ma le faatuina o Lasalo. Praise God. O le tala manino le la ua fofola mai ai e Iesu ia te oe, le oti o le tagata faatuatua. Na te mafaia foi ona faatu le tagata faatuatua. Praise God. Hallelujah. O le ata vaaia lea o oe le tagata faatuatua ma le tagata faaolaina, le tagata ua suia le olaga, ua le toe ola i le lalolagi a ua ola ia Keriso. Ua ola ai Keriso i le olaga lea. Ua faatalitonu e Iesu oe. Faatalitonu e Iesu oe le tagata faaolaina ma le tagata, haleluia, ma le tagata le faaolaina. Ah, o ata vaaia ia te talitonu ai i le mana faaola o le, o le Atua e ala ia Keriso. Ha ea, praise God. A le aveesea le maa le pupugi ai lou ola faaleagaga, a, tele ia o maamaa ia i totonu o tatou olaga. Praise God. O maa foi ngā sa punitia ai lau vaai i le Atua. O le pa foi lena sa punitia ai lau vaai i le Atua. O ai e aveesea le maa? E aveese e oe. E le sau Iesu e fuli ese le maa. E le i fulia Iesu le maa i le gutu o le tugamau o Lasalo, leai. Na faatonu le tagata e aveese le maa. O lona uiga, o le ata vaaia, o le maa e aveese e le tagata. O ai le tagata? O oe ma au. E aveese la e oe le maaga ia te oe, ona faatoa e vaai lea i le matautia o le Atua. A, fai mai tala a Iesu ia Mareta, Haleluia, talitonu mai ona e vaai lea, haleluia, i le matautia o le Atua ma le mamalu o le Atua. E le mafai lava ona e vaai i le mamalu o le Atua ma le lelei o le Atua ma le mana faaola o le Atua ma le manumalo. Praise God. Hallelujah. E le mafai la ona e vaai i mea ia. Ah, ma e iloa le mea e tau o le manumalo pe a e le talitonu. Hallelujah. Pe a e le talitonu. O oe foi le tagata le faaolaina ma le tagata e le i suia le olaga, e le mafai ona e vaai se mea pe a e le talitonu. Ah, e te le faatuatua foi ia Iesu. Faatuatua faafefea? E te le i vaai, e leai ma se isi o tatou na vaai ia Iesu pei o le vaai lea e vaai ai nei ma, ia, ia Mareta. E leai lava ma se isi o tatou na vaai i ai i le vavega lea. A ea, a o ou mata faaleagaga ina ua ia te oe Iesu, lea ua e vaai ai, e ui e te le i vaai. A, e mafai e Iesu ona faatulai oe le tagata oti, a, le tagata oti faatuatua. A, fai mai le tala a Tusi Paia, o e faatuatua, o lea e faatuatua mai ia te au, e ui ai na oti, ae ola lava ia. E faaupu e Iesu le oti o Lasalo, o, o la e moe. A, o la e moe. Aia, o le oti faaletino la lea, la e kapuni, la e kapuni le tugamau i le, le, le maa. O tatou oti ma o tatou tugamau, e kapuni. A, e kapuni. Aia, e avatu i ai a, a, e avatu i ai le palapala, e avatu i ai le simā, e ave i ai, a, e kapuni ai le tugamau lea. Aia, e le i mafai e le malosi o le tugamau ma mea na tapunipuni ai, ma le maualalo o le tugamau, e le i mafai e ngā mea ona, ona taofi le toe tu mai o Lasalo. O le ata o le toe tu mai o Keriso ma lou toe tu manumalo mai, pe a e fai, pe a fai e te faatuatua, e le faatali faalogo ia Mareta. Ioe, ou te talitonu e toe tu Iesu i o. Haleluia. I le gataaga. O le a ave mamao a o tatou loto i le gataaga. Ma le taimi e afio mai ai Iesu. A. Matalatala tuugamau. O le a ave mamao a o tatou loto i o. Ae a le taimi nei? Ae a le taimi nei? Talitonu i le taimi lenei. O oe o le tagata oti, lea ua toe faatuina mai le tuugamau pei o Lasaro, pei foi o lou tagata oti. Haleluia. Viia le Atua. Praise God. Haleluia. Ua leva ona folafola mai e Iesu lea, lea mea. Ah, o le faatuatua mai ia te au e ui ina oti ae ola lava ia. Haleluia. Praise God. E le gata ina e ola i le taimi lenei e ke ola ai. Ua e ola i le ola e faavavau. E ke alu ala i tugamau, e le aveesea le lua feagaiga lena ma le Atua ua uma ona osi. E le matalatala ai lua ulugalima ma le Atua. E le tatalaina ai le lua feagaiga ma le Atua i le taimi e ke oki ai oe le tagata faatuatua. Praise God. Ha. E amata afea? E amata nei. E amata nei pe a oo i le taimi e ke aveesea ai le maaga e E amata nei. Praise God. E le amataina taeao, e le faatali foi se i e malie. Praise God. E le faatali foi se i uma mea na e te manao ai. E leai. E leai foi se isi e sau e amata lou alu i totonu o le faaolataga, e amata e oe. Ina ua, ina ua e tago e aveese le maa na e ponatia ai lou loto. Tele ia o mea ia i o tatou loto, ua faafaigata ai ona tatou omai i totonu. Ua e le talitonu ai i le maliu o Iesu ma avea ai oe ma tagata ola. A, o lea tatou te feoai o tatou tagata oti. Pei lava o le tala a le Tusi Paia, ua ua paepaeoti le lalolagi lea tatou te nofo ai. E ui ai ina feola, e ui ai ina tatou feola, a o tatou o tagata oti pe a, pe a le aveesea le maa le punikia ai le lua va ma le Atua. Haleluia. Manaia ia o lenei tala i tala i le faatuina o Lasalo. O se aiga e, a, e mapu i ai Iesu, o se aiga e fiafia i ai Iesu. A ea, o a mai lou aiga? Fiafia Iesu i lou aiga. Haleluia. Fiafia Iesu ia te oe ma lou aiga. Praise God. O lo o tautala Iesu i le tagata. O le tagata o Iesu i le tagata o oe. Ah. Praise God. Ona o lea ua uma le tatou osigafeagaiga ma le Atua e ala ia Keriso. E leai la se isi na te toe tatalaina le mama na ua uma ona faamama ai oe. E leai foi se isi na te toe aveesea le ofu na ua faaofuina ai oe e le Atua e ala i, a, i le ofu o le faaolataga. Leai ma se isi. Ua uma ona fetalai Iesu o au o le toetu ma le ola. Iesu lea. E le gata o ia o le toetu, a o ia o le ola. E toetu mai, a o ia o le ola. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Faapefea la ona tatou maimauina lea valaau, o le valaau mo oe le taeao lenei. Lea ua toe valaau atu Iesu ia te oe, aveese le maa lena ia te oe. Aveese le maa lena e punitia ai lou loto. Haleluia. E le sau Iesu e aveese le maa. E aveese le tagata o oe. Haleluia. Praise God. E le toe sau Iesu e fuli ese le maaga ia te oe. Ua uma ona sau Iesu e aveese. Aveese le otaota, aveese mea uma na i totonu ia te i taua, ua uma ona faamamaina, faataele, faaofuina, faalaulelei mea uma e mo oe ma au. Ua age. Ua age. O taua la le na ama, o taua na amataina le leaga. O taua. Hallelujah. O ai la e toe faafoua oe? O ai e toe tago atu e aveese mea na? Leai e aveese e oe. Hai. Fa, faalogo i le faatonuga a Iesu. Hallelujah. Ke iloa le oki o Lasalo. E kau atu ia iā Iesu le oti o Lasalo. Hallelujah. Ae fai mai Iesu, o lena maʻi le maʻi o Lasalo, fai mai o le maʻi lena e le, e le oo ina oti. E le oo ina oti. Fai mai Iesu i ona so, o lo o moe le tatou uo i Lasalo. Ou te alu e fafagu ia te ia, ke iloa e ke ola, e te soifua i le lalolagi lenei. E te ola foi i le lalolagi lenei, haleluia, i lou loto faatuatua na i ai ia Iesu ma lou loto talitonu na e ke i ai. Haleluia. Haleluia. A oo le taimi e te oti ai ma ou oti ai, fai mai Iesu e alu atu e fafagu oe. Ua e mautinoa, ola ma lou mautinoa i le taimi lenei, e toe fagua oe. E le fai le tuugamau mo oe. E le fai le oti mo oe. Haleluia. E le avea oe ma tagata oti, o le tagata ola pea. O lo o tatou auauna i le Atua soifua pea faapena oe le tagata talitonu, ma le tagata faaolaina, ma le tagata ua suia le olaga. O le taua lena o le avea o oe ma tagata kerisianoina, faakerisianoina, ma le tagata ua ola faafouina, ma le tagata ua ola iā Iesu. O moomooga a Mareta lea na i ai i le taimi nei a. Haleluia. I le taimi lava lea na tau atu ai le, le mai o, o Lasalo, tatau na sau ai Iesu. O lona manatu, ua tuai na sau Iesu. Aua lea fai mai, ana e i nei, e le oti lou tuagane. A, ua tuai la, pei e foliga mai, ua tuai le taimi. Ua tuai ona sau Iesu, o lea ua oti Lasalo e le i sau. Haleluia. Praise God. Viia le Atua. Fa mai na tagi Iesu ina ua faalogo i le tala lea. Aisea? Aisea ua tagi ai Iesu? Praise God. La i ai lona loto. Haleluia. La i ai lona loto. Faapea ai e talitonu mai Mareta o ia o le toetu ma le ola. E moni o lea iloa e Mareta e toe tu Iesu, a la e tau. Faafetai o la e iloa e Mareta e toe tu Iesu. A o le taimi, leai e le se taimi a oe, le se taimi a o le taimi a le Atua. Taimi uma o le taimi a le Atua, e le se taimi a oe. Haleluia. Pe oti pe ola, e pule le Atua i le taimi. Haleluia. La la e faatali Mareta i le taimi mulimuli, o le aso gataaga. Ae a? Faatino Iesu i le taimi lava lea. Haleluia. Praise God. Lea ua faatino Iesu i le taimi lava lea. Se i faapupula i ai mata o Mareta ma Maria ma le motu o tagata Iutaia, se i faapupula ai foi o taua mata. E te le faatali i le taimi le la. Haleluia. O le taimi ia lenei. O lea e te ola i luga o le fogaeleele, ae e te silafia ma ou iloa, o oe o le tagata ola pea. O oe o le tagata e ui lava e te oti, ae e te soifua pea e faavavau. Ua ia te oe le Malo le Atua, ua ia te oe le Malo e faavavau. Ua i ou lima, ua i ou lima. Haea, tagata faaolaina. Haleluia. Aua e te manatu faatauvaa i lou valaauina. Aua ne i fefoifoiaʻi lou mafaufau. Avea le vavega lea na fai e Iesu. O se faamanatu ia te oe ma au. O se faamanatu ia i taua. Haleluia. Ina ia totō i lou finagalo ma lou loto. Haleluia. Le taimi a le Atua o taimi uma. O le taimi nei lava e te talia ai Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou olaga, ua e maua le ola e faavavau. Ua ia te oe le ola e faavavau. Praise God. Haleluia. Viia le Atua. Ah. Faalogo i le tala a Mareta. Le fai atu Iesu e aveese le maa e fai mai ua magogi. Ua fa po talu ona oti le Lasalo. Ua manogi. Ke iloa oe lou magogi na e kaokaomia e le maa. O le a le ituaiga manogi leaga na e ke magogi ai. Haleluia. E le talia ai oe le lalolagi, ae talia oe le Atua. E talia oe Iesu, sau faapena. Sau ma lou, o lou magogi oki na i ai, o lou magogi kapaa na i ai. Haleluia. O lou magogi aisa na i ai. Haleluia. Ma lou magogi pia na i ai, sau faapena. Le manogi leaga o lou loto, fea le sau ai, le sau i totonu. Aisea? Na i ai le maa na e tapunia le. Ua manao le Atua e aumai i fafo. Aumai i fafo oe. Oi, Satani na e nofo i totonu ia te oe. Haleluia. Satani na e galue i totonu ia te oe. E mafua ai ona tatou vaai atu na o mea magogi leaga ma mea leaga ia sau i fafo. Haia. Haleluia. O le faatonuga mo oe lenei taeao, le tagata le faaolaina. Ma le tagata faaolaina foi. Pei ona ou fai atu, tatou uma ua talia le faaolataga. Ae tatou te le malamalama le uiga moni o le faaolataga ma le toetu o Iesu Keriso. E a, lea e fekafeaʻiga solo a kākou. Lea e fekafeaʻi solo kākou olaga i totonu o le fonotaga. Lea e kukulu a le saito ma le Titania. O kākou uma la e lavevea i le feau lenei taeao. E a, aveese le maa. Tago e fuli ese le maa. Haleluia. Ona e iloa lea o le mamalu o le Atua. Praise God. Haleluia. Faapefea ona e iloa nei mea? Faapefea ona e iloa mea o le Malo o lou tama? O mea sa e le iloa. Faapea, faapefea ona e malamalama i le olaga? Haleluia. Ua uma ona faailoa e le Atua ia te oe. Mea o le Malo. Mea o lona Malo. Iā ai? Iā oe le tagata faaolaina. Ma tatou tagata ua faakerisianoina. E le mafai lava la ona atoatoa lau savali, tatou uma, pe a le aveesea le maa. A, na fuli lava foi na le sikamai eu a. E le o alu ese uma. La e i ai le avanoa e alu atu ai Satani e togi atu oe. La e matala le faitotoa. Na o sina tamai eu a. Haleluia. E le o alu ese atoa le maa. O le a le mea le manaoga o le Atua? Ma le manaoga o Iesu ia te oe nei, aveese uma. Uu ae togi i fafo. Haleluia. Ua fia manao Iesu ia te oe. Fia manao Iesu se i fufulu mai lou loto. Le loto leaga ma le loto faatupu maseiga ma le faufau leaga. Haleluia. Loto le faamagalo. Manao Iesu se i kilini mai lou loto. Haleluia. Praise God. E le mafai ona tatou vaai i le mamalu o le Atua pe a le aveesea le maa ia te oe. Ona avea lea o oe ma tagata ua ola maua se olaga fiafia. Ua suia lou olaga. Ua faafouina oe. Haleluia. Praise God. Ua avea oe ma tagata fou ia Keriso. Viia le Atua. Ah. Ua ka fiafia foi ka ika ia. Ua ka fiafia foi ka ika ia. O lou lenā olioliga i le Atua. O lou foi lenā fiafia i le Atua ua ua ka ola i le lalolagi ua i ai ka faamoemoe. Ua e ola mautinoa ma ou ola mautinoa, o lea e i ai lo ka faamoemoe. A, lea e uu lou lima le faamoemoe. Ua pale i lou ulu le faamoemoe. Praise God. Le ua pale i lou ulu. Fai mai ua avea, fai mai ia ia Paulo. A ea, o le mea ngā pei o se kaula i lou agaga. O ai? Iesu Keriso. Ua avea ma taula i lou agaga. E le o le taula i lou tino, taula i lou agaga. Haleluia. Ua taofia ai taua ma punitia ai taua mai le lalolagi. Vaai le malosi o le mea lea e sau. Ah. I le malosi o le mea lea e te vaai nei i ai. Haleluia. E leai se malosi na te mafai ona toe aveesea oe mai le lua mafutaga mai Iesu pe afai lava e tumau pea le taula o Iesu Keriso e taula ai lou olaga. Taula i ai lau vaai, taula i ai lau savali, taula i ai au mea e fai, taula i ai lou faamoemoe. O lou faamoemoe lena o Iesu Keriso. Praise God. O le a le a le malosi o le tuugamau lea? Ha, na manatu lava Satani e le toe sau Iesu ua tanu. Ua lilo le vaai. Ae a? E le i mafai lava le malosi o le tuugamau, haleluia, ona taofi le toe soifua manumalo mai o Keriso. Ha. Leaga e le o se nofoaga lena mo oe le tagata faatuatua, ma oe le tagata talitonu, ma oe le tagata faaolaina. E le fai le tuugamau mo taua. O le aka o le lalolagi, e le fai le lalolagi mo taua. Haleluia. Amaia, ua ona lea ta te ola i le lalolagi, ae le fai mo oe. E le fai mo au, e le fai mo tatou. Ua uma ona tapena e le Atua le lagi ma le ola e faavavau mo oe. Praise God. E te savali lava la i le taimi lenei, ua e mautinoa e ke oo. E ke oo i ai. Ua i ou lima le faamoemoe ola. Ua i ou lima lou faamoemoe ola. O le a le tetele? O le faamalosi mo taua uma. O le a le malosi o mea ia ma le tafega o vai ia ua sau nei? Ha, tele o mea ua oo mai ia te oe. Tele o mea ua e faalogo i ai e ono fesouaina ai oe i tafega ia. E ono faamagoto ai oe. E ono kaumia ai oe i se maa e, i se maa e sau i tafega ka o tatou malelemo ai. Hallelujah. Praise God. Pe a, pe afai tatou te ola masalosalo ma tatou ola faavaeluatai, ma tatou faaopeopea pea i le faaolataga a le Atua, o le feau mo tatou uma. Leaga la e fai mai le tala a le Tusi Paia, o lea e kupulua le saito ma le titania, tagata faaolaina ma le tagata le faaolaina. Le foi e opeopea o le tagata faaolaina ia. Ah, e le atoatoa. A ua lava lea, le feau lea ia Lasalo, o nei ia, o nei e avea ai oe ma tagata o le, o le o tagata o le Atua, e avea ai oe ma tagata o le Malo o le Atua. Ua ia te oe ai le ola e faavavau, a fea nei, o nei. E le o taeao leaga nei e te le iloa pe te au ia taeao, e oo foi ia te au ia. Ua uma ananafi. Ae a, o nei le manao le, le Atua ia te oe. O nei le ua valaau ai Iesu, ke iloa, aveese le maaga. Fuli ese le maaga e faalavelave ia te oe. Ua le mafai ai, ua le mafai ai ona e vaai atu ia Iesu ma lona sa tauro la le kaukau mai. Ua punitia ai lau vaai. Hallelujah. Praise God. Viia le Atua. Ah, fai mai le muamua Korinito 15 fuaiupe 53. Muamua Korinito na mataupu e 15. Muamua Korinito, praise God, hallelujah. Muamua Korinito, na mataupu e 15, a fuaiupe e 53, praise God, hallelujah. Fuaiupe e 53. Auā e tatau ona ofu lenei tino iu wale i le tino ola pea. E tatau. E tatau ona ofu lenei tino iu wale, tino agasala, kino e pala, i le ofu ola pea. E aumai ake ai le ofuga, e aumai ia Iesu. Haleluia. Praise God. Ia ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava. Ia ofu foi lenei tino oti i le tino e le oti lava. Ioe. O ai e faia le filifiliga i le mea nga? Haleluia. O ai e faia? O ai e faia le filifiliga? O oe. O au. E ke filifili ai e aveese le ngā ofu pala. E aveese le ngā ofu leaga ma le ofu pisipisia i le agasala. Se i sau Iesu e faaofu oe i le ofu e le pala. E ke ola ai e faavavau viia le Atua. Ah, praise God. Fuaiupe 54. Pe a ofu foi lenei tino iu vale i le tino ola pea, a ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava, ona taunuu ai lea o le upu a Tusia, ua faaumatia, haleluia, ua faaumatia le oti i le manumalo. Ua faaumatia le oti i le manumalo. O ai le oti? O oe le oti. O oe le oti. Ina ua e toe tu manumalo mai le oti ma le tugamau, ina ua e talitonu ma faatuatua iā Iesu Keriso. Ina ua e aveesea le maa na e pupugi ai lou loto. Haleluia. Ina ua e fuliesea le maa, ona gaioi mai lea o le Atua ia te oe. Se sau Iesu e kapega oe. Praise God. Se sau Iesu. Haleluia. E faaofu oe, ma faamama oe, ma faaseevae oe. Ioe, e pei lava o mea ia na fai i le atalii faamaumauoa, le tagata le iloa, le tagata le iloa oe ma au. Praise God. Viia le Atua. Fai mai fuaiupu e 55, Le otia o fea o i ai lou tui, le tuugamau o fea o i ai lou manumalo. Ioe. Ua leai se mea. Ua leai se mea, ua taatia fua le tuugamau, ua leai se mea. Praise God. Viia le Atua. O le tui o le oti o le agasala lea. O le malosi foi o le agasala, o le Tulafono lea. Praise God. Ae faafetai i le Atua o le na foaina mai i le manumalo ia i tatou, talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. Yes, o le mea lea manao ai le Atua ia te oe, ia avea oe ma tagata manumalo. Ha. Tatou manumalo ia Keriso. O ai na mafua ai ona tatou maua le manumalo? O Keriso. O le na ia foaina mai le manumalo e ala ia Keriso. O le Atua na aumaia Keriso, ua e maua ai le manumalo ma ou manumaloina ai le tuugamau ma le oti. Praise God. Hallelujah. O lenei ou uso pele, hallelujah. O ia o le 53 e oo i le 57. Praise God. Ia outou tumau, fai mai fuaiupu e 58, manaia fuaiupu e 58, o lenei ou uso pele, ia outou tumau ma le lē faagaeetia, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le lē aunoa, ina ua outou iloa e lē faaleaogaina lo outou tautigā i le Alii. Faamalosi mo tatou uma. Tagata faaolaina. E le faaleaogaina lou tautigā ma lou tautigā. E le sisina fua lou afu. E le maimau fua lou taimi. E le maumau lou aso. Hallelujah. O mea uma e te faia, e faitauina e le Atua oe. Praise God. O mea uma e te alu i ai, la i ai fofoga o le Atua ia te oe lona atalii ma lona afine. Hallelujah. Ae a? O le manaoga o le Atua ia te oe lenei taeao. Hallelujah. Mo kākou uma, pei ona ou fai atu, e le faapito le feau. Leaga lea foi i ai tagata le faaolaina. Aleluia. Lea foi e i ai tagata fai mai o latou tagata faaolaina, ae le i faaolaina lava. La e o atu i totonu o le faaolataga ma papaalā, la e a? La e taotaomia ai o latou olaga, galulue mo le Atua ma auauna mo le Atua. Vaai, o lea e fai mai le tala Tusi Paia, e le faaleaogaina au mea na fai. E le faaleaogaina lou tautigā i le galuega a le Atua. O le a le mea na e te galue ai i le galuega a le Atua? O le a lou tofiga? O le a lou valaauina? O le a lau auaunaga? O le a lau mea na e ave? Fai mai e le faaleaogaina lou tautigā i le galuega a le Atua. Ioe, viia le Atua, se faamalosi tele mo taua. Tagata galulue, a o tatou i ai lenei lalolagi, aua ne i lusi lou faamoemoe. Oe le tagata e le i suia lou olaga, oe le tagata e le faaolaina. Lea, valaau Iesu ia te oe i lenei taeao, aveese, aveese le maa na i totonu ia te oe. Se i e vaai atu i le malamalama o le Atua ma le pupula mai o le malamalama o le Atua ia te oe. Praise God. Ona e talitonu lea i le mamalu o le Atua. Ah. Fai mai tala a Iesu ia Mareta, po ua e talitonu mai ea? Fesili ngā mo oe lenei taeao. Tele a faailoga ua tatou vaai ai, tele vavega, tele mea ua oo i lou aiga. Haleluia. Tele manuia o le Atua mai ou lima. Lea tatou te alalaga i le Atua e soifua pea. A o le fesili, o e talitonu i ai? O e talitonu i ai? Mafua, mafuaaga ngā tatou te kafeaai ai. Mafuaaga ngā tatou te o ai tonu tatou o i tua. Haleluia. Mafuaaga ngā tatou te nonofo ai i totonu o le faaolataga. Ma lo tatou ola le mautinoa. O ke ofo se tagata faaolaina. E ola le mautinoa. E i ai foi le taimi e, haleluia, e tauafakia ai le folauga. A o le taimi lena e sau ai le Atua e tofotofo oe. Pei lava o le tala a Iesu. Haleluia. E asiasi mai le Atua ia te oe. E le tuuaunoaina taua e asiasi mai le Atua i taimi uma i lau faigamalaga po o a mai oe, po o e moe po o e ala. Po o tumau pea lou talitonu lena, po o tumau pea lou faatuatua, po o e savali, aleluia, taukevakeva E savali ma le le mautonu ma fesiligia, o fea e iu i ai lau savaliga lea? Aua ne i e fesiligia lau savaliga. Oe le tagata faaolaina. Aua ne i fesiligia lau savaliga. O fea e oo i ai lenei mea? Hala. A ou paʻū o ai na ke faaku au? Haleluia. A tele puapuaga o ai o ke alu i ai? Ua kele a mea e oo mai ia te au. Ua kele a mea ia e oo mai. O le tele o mea na e faatuputeleina ai lou malosi. Eiloa. Na o na oo mai lava o mea na, o le a le mea e fai? E te le kapa i se isi. E te le alu i se isi e te fesili i ai. Ea, e te alu sao ai i le Atua. A afatia lau faigamalaga i le ala, ko kuli ae ina, o fea na e te afatia i le taimi nei? O lau galuega, tonu o lou aiga, tonu o le lotu. Haleluia. O tonu o le nuu, o le Malo, o fea na e te afakia i le taimi lenei? O fea le ua poloka ai oe? Ko kuli ae ai ina. Tootuli ifo ai ina i lou tulivae ma e valaau i le Atua. E le tuumaunoaina oe le Atua, lou aiga. Fai mai le tali a Iesu, fai mai le fesili a Iesu iā Mareta, ina ua vaai tino Mareta ua sau Lasalo i fafo. Fai mai Iesu, po ua e talitonu mai ea? Haleluia. E le, ke le i vaai, ou te le i vaai, ae a, amuia oe ma au o tā talitonu. E ui lava ta te le i vaai, ae ua ta talitonu ma le faatuatua i le feau o le faaolataga momoli mai e Iesu Keriso mo i tāua. A, viia le Atua. Praise God. Hallelujah. O le feau lenei taeao mo i tāua uma. Aveese le maa. Oe le tagata faaolaina ma le tagata le faaolaina. O le a le manaoga? Ia atoatoa oe. Ia o tā talitonu, ia vaai ai le aiga lea, ae fai mai o le aiga e afe i ai Iesu e fai ma aiga o Iesu e malōlō ai, taimi e femalagaai ai, e, e ai ai, e tausami ai Iesu. Ia a lea e fai atu i ai Iesu ae fui ese le maa, ae le vavao le maa. A le vavao le tagata lea, fai mai ua pofā, ua manogi, ua a. O lea e le i talitonu lava. E ui ai ina mafuta mai Iesu, vaai ai Iesu, a lea e le talitonu. Faapena oe le tagata faaolaina ma au o le tagata faaolaina. O le a ta te vaai i vavega o le Atua e tutupu i taimi uma i lou soifua ma lou ola? A lea ta te le talitonu lava. Fesili mo oe lenei taeao, lou aiga, po ua e talitonu mai ea iā Iesu? O ia o le toetu ma le ola. E lua mea na i ai. O le toetu ma le ola pea e faavavau. Haleluia. Faapena oe le tagata faatuatua. Ha. Fai mai le Salamo e 115, 116 fuaiupu 15. Haleluia. Praise God. E manatu mai le Atua i le oti o ona tagata amiotua. E faasilisili le manatu o le Atua, le oti o ona tagata amioatua. O ai? O oe ma au, le tagata talitonu ma le tagata faatuatua. Iā Iesu, o ia o le toetu ma le ola. O lou taunuuga lena, o lou faamoemoe lena. Haleluia. Viia le Atua. Te faamalosi mo oe lenei taeao. Haleluia. Afai a oe i ai ni mea o totoi ia te oe, aveese nei. Fuli ese le ma, ma e talitonu. Ona e vaai lea i le mamalu o le Atua. Praise God. Ia faamanuia le Atua i lau faafofoga lenei taeao. Ia le a faauma atu tatou pese lea. Ah. E faalogo foi i le pese a nei tagata pe o le a. Haleluia. Sagaia mo le Lea ua ou maua le Alii i si ou olaga, Le agasala sa ou i ai, Sa ou fiafia e fai ua ou alu ese mai ai. Na ou manatu o mea sa ou faia e sili ona lelei, Ai na ua ou mai. Viia lava oe Tama lenei taeao fou. Faafetai ua uma le galuega. Aleluia le tagata. Tuuina atu ia te oe le galuega a lou Agaga Paia. Aleluia, toia ai i matou uma i le feau o lenei taeao. Aleluia, ia lele le malie lau tia. Aleluia, ina ia tele ni agaga Tama. Aleluia, faaolaina mo oe ma lou Malo. Matou valaau lenei taeao, matou te faafetai i lau upu i le faamanatu e mo i matou uma Tama, ina ia matou talitonu ma faatuatua ia Keriso le Alii o le toetu ma le ola, matou te maua ai le faamoemoe ola o le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia i luga o upega tafailagi i le faaauauina o lenei polokalame, lea taimi ma lea taimi. Faamanuia i Global Kingdom TV aemaise o auaunaga uma o lo o matou tutu faatasi i le faasoaina o lou finagalo. Aua ne i mavae lau faauuga i luga ia i matou uma Tama. Aleluia, silisili le au faalogologo.